Naimbag nga rabiyo mami kakabsat daytoy ti kabsatyo iti pamati ni Brother Lloyd ket ayan yuman kadagitoy nga oras iti daytoy nga rabii ni Apo Dios ken ti kapya iti Espiritu Santo ti adda kuma iti tunonggal maysa ken tayo. Adda tayo manan iti evening devotion iti Episcopal Renewal Ministry. Ti Episcopal Renewal Ministry kakabsat nga ikat daytoy iti evangelical arm of the Episcopal Diocese of North Central Philippines. Awan ti sabali nga mission na daytoy nga ministry no diti maiwaragawag iti sasao ni Dios kadagiti amamin nga mabalin na nga maaramid. Agyaman tayo kini Apo Dios ta adda daytoy nga gadgets, social media nga ususaran tayo tapno kasta nga ikat maiwaragawag tayo iti sasao ni Apo Dios uray no agkaaddayo tayo. Ket ayan yuman kadagiti nga oras dawatek man nga mikipagmaymaysa kayo kanyak iti ababa nga panagkararag. Apo Dios agyama kami launay iti daytoy nga oras. Binisyonam dagiti puso mi kapanunutan mi anyaman kadi nga pagsaritaan mi. Agbalin daytoy nga realidad iti biag ti tunonggal maysa kanda kami. Yaman kami launay iti kinaimbag mo, bendisyonam ti tunonggal maysa. Siga kaditi maidaydayaw iti daytoy nga oras. Daytoy ti dawat mi, tinagan ni Kristo nga po mi. Amen. Kakabsat pagsaritaan tayo iti maipanggap iti anger. O tinunggal maysa kanda tayo, napadasan tayo nga anda nagiti gundaway nga tayo kat tagungat. Kahit no mamingsan itirik na tayo kat kala tayo nga nakabasol. Kahit mabalin nga kasjay kakabsat, no makaungat tayo, mabalin nga iso daytoy iti wagas nga makaaramid tayo iti panagbasulan. Ngayon kakabsat, anger by itself, nga ikat saan daytoy nga basol. Ngam mabalin nga iso ti gapu nga apay nga makabasol tayo. Kuna ni Apostol Pablo, in your anger do not sin. Do not let the sun go down while you are still angry. Kuna ni Apostol Pablo dito nga no agungat kayo man, kita niyo ta saan kayo nga agbasol. Saan yung nga panubusan nga binmabaan ti init nga ikat adapay laang iti ungat yo. Kakabsat, iti panag-ungat nga ikat normal dahit ang emotion ng iti tattao. Adu dagiti gapuna no apay nga datayo nga tattao nga ikat makaungat. Normal dahit ang emotion tayo niya. Ti saan nga normal nga ikat no nalpasan iti aldaw, linmabasan iti manung aldaw, manuon nga bulan, manuon nga tawon ti linmabas adapay laang di ungat tayo iti maysa ka tao. Saanon di Jacob sat nga kini-Kristiyano nga aramid niya. Dayta ti kunatayon nga agbasbasol tayon. Saan lang di ti wagas nga makabasol tayo no datayo nga ikat nakaunget. In our anger no ada dagiti madangran tayo kakabsat makabasol tayo. Now, pagsaritaan tayo because kuna tayo dito tayo, anger by itself is not a sin, but anger can cause us to sin. Kasano tayo nga i-manage daytoy? Uno kasano tayo nga i-minimize daytoy? Kasi saan tayo nga malapdan daytoy nga mabalin tayo nga ma-minimize, mabalin tayo nga ma-manage. Number one anya, learn not to react without seeing the whole picture. Okay? Surusuruan tayo kumanga saan nga ag-react. Kadagiti banbanag nga mangmangag tayo, makitkita tayo, no saan tayo pa nga nakita iti kaubuuan nga istorya. No mamingsan ada nagiti makita tayo yung Facebook. May salaang DJ nga picture. Ngam alapod kasjay latan nga makaungat tayo. Saan tayo nga amo no anya nga talaga iti the story behind the picture or the message nga nakita tayo. So kamayatan kakabsat anya sakbay nga ag-react tayo iti inyaman nga banag picture man dayta, mensahe man dayta, uno aramid man dayta, masapul nga we must learn to know the whole story behind it, okay? Before we make our reaction. Number 2 kakabsat, walk away when conversation is no longer rational. Numingsan ada dagiti diskurso, numingsan ada dagiti da conversation, no if it is no longer rational, if it is no longer helping us kakabsat, if it is no longer loving, let us learn to walk away from it. Amoy kakabsat no itultuloy tayo laeng nga
miki discuss iti maysa nga banag nga awanen iti rational hanen nga rational laytan nga discussion. Nagbasol-basol tayo laeng. Number 3, do not let your emotion dictate you. Saan tayo nga palubusan nga ti emotion tayo kat diktaran na iti aramidon tayo. When anger is an emotional expression niya, ngam saan tayo kumanga palubusan nga di emotion tayo nga kat diktaran na iti aramidon tayo. Let us still learn to think before we do something nga karkarkaro dakkel nga banag iti aramidon tayo. Kamayatan na saan tayo nga aramid iti decision no nakaungot tayo. Kataado dagiti tattao nga nagbabawi da iti decision da. Gapu ita di nakaungot da, nagaramid da nga dagos decision, inaawanon di ungot da sa danto agbababawi. Ada di ag-asawa nga kunan da ito'y maysa kastagayam ti kunam, sige agsinatan. Uwan, sige agsinatan. Nagsinata iti ang aldaw. In may iti sumagmamanong aldaw, agbababawi damot laeng. Kat iwasan tayo kakabsat dagiti da kabanbanag anya. Kaladyan ako na tayo dito tay, saan tayo nga maiwasan lumamingsan nga anda dagiti rason. Anda dagiti valido nga rason nga mabalin tayo nga makaungat nga mabalin tayo kakabsat nga ma-minimize DJ effect na kanda tayo. Mabalin tayo nga i-minimize iti frequency iti panag-ungat. Mabalin tayo nga ma-minimize kakabsat iti effect na. Saan lang kada tayo no ni uray ka dagiti tattao nga ay-ayatan tayo iti biyag. Number 4 niya, when you're having a bad day, pray. When we are having a bad day, agkararag tayo. No madi iti aldaw tayo, itugaw tayo. Let us close our eyes and ask the Lord for wisdom. No mabingsan, as simple as a very short prayer will help us control ourselves. Amoy kakabsat, dayta iti may sa pribilehiyo tayo kas Kristiyano. We can come before the Lord and ask Him to strengthen us when we feel that we are weak. Kunan ni Apo tayo nga Hesus Kristo, kadagijay da disipulo na, idi karkararag da, idi bispiras, iti panakatay ni Apo tayo nga Hesus Kristo, pray that you will not fall into temptation. And kastamot lang kakabsatan niya, dakil iti maaramidan iti panagkararag. No, if we are emotional, when we feel angry, when we're having a bad day, dakil ti maaramidan na iti panagkararag. Because God can work through our prayers. Kaya sapay ko makakabsata, iti daytoy nga ababa nga panag-discuss tayo, dito nga bersikulo nga kunan ni Apostol Pablo, in your anger, do not sin. Sapay ko makabsata na palagipan tayo. Daytoy launay, dagiti kasapulan tayo, kadagitoy nga aldaw. We need the Word of God to remind us daily. Tapno kasta, we can be wiser in our walk with the Lord. We can be wiser in the way we deal with other people. Panday-dayaw ni Apo Dios, ket good evening tinunggal maysa.